Nõmme turul müüvad mutikesed mett klaaspurgis ja tuleb üks Saaremaa mees, kes siis soovib ka oma mett müüa. Mutikesed müüvad 5 krooniga. Tollel ajal see oli aastat 8 tagasi või 10 tagasi umbes, ma mäletan. Müüvad 10 krooniga purk ja istuvad kõik kõrvuti ja kõik on nagu konkurendid ja siis kelle juurest ostetakse, see on lihtsalt nii, kuidas jumal juhatab pärasti. Ja kui see Saaremaa mees sinna siis tuli, siis ta võttis oma meega kaasa müümiseks, aga ta ei pannud seda mitte klaaspurki, vaid pani selle katakates tehtud väikestesse tünnidesse, millel oli ka kaas peal puidust. Ja müüs mitte 10 krooniga, vaid 20 krooniga. Ja enne imet müüs 2 korda rohkem kui teised. Nii et alati tuleb leida see väike erinevus konkurentide tootest, millega sa suudad teda lüüa.